Hello teacher. Hoy teacher vamos a hablar sobre los rinocerontes albinos. Food. The rhinos don't have very good descent and rely on 30 cents of smell to win food. The primary food sugar will depend on the region and the species of rhinocerons. Some of them prefer grass, while others are more interested in the leaves and plants. La mayoría de su comida es de plantas. Al no ver muy bien, se guían más que todo por su olfato y por su oído. Because the can sticks, porque se extendieron. But the constant poaching and habits love to die very renowned survey Office of National Parks de Reserva book the West Black Rhino and Northwest Rhino reside become extinct in the wild. La mayoría porque se extinguieron fue por la raza humana, por sus cornillos de marfil. Y los pocos que quedan en el mundo están en reservas. La mayoría que hay es de rinocerontes negros. Y esto sería todo.